Madame Callas, im Mai dieses Jahres werden es drei Jahre, dass wir uns hier in diesem selben Hotel gesprochen haben. In May 1962, it'll be three years that we met for the first time in this very hotel. That's very right. Yes, und ich glaube, ich muss unbedingt als erstes sagen, es ist wirklich wahr, was man sagt, Sie haben sich ganz gewaltig geändert. And I must confirm what everybody says, you've really changed completely, you're another woman. Are you happy? Sind Sie glücklich? Well, I am much happier, but no real artist could be happy. Also Madame Callas sagt, sie ist viel glücklicher, aber welcher wirkliche Künstler könnte schon glücklich sein? In other words, we're never pleased with what we do. Wir sind niemals mit dem zufrieden, was wir tun. Wir wollen es immer noch besser machen. Aber jetzt würde ich gerne auf dem Boden der ganz strengen artistischen Tatsachen bleiben und von etwas anderem sprechen, nicht von ihrer Persönlichkeit, sondern von ihrer Stimme. I would like now to remain on the firm ground of artistic facts. Thank you very much. And talk not about your personality, which we've just been discussing, but about your voice. Denn man hat gesagt, dass auch ihre Stimme sich geändert hätte. It has been said that even your voice has changed in quality. Darf ich sagen, wie ich das meine? May I qualify that? Yes, sir. It has been said. Man hat gesagt, I didn't say that I'm not a music expert. Lots of newspapers have said that. Man hat gesagt, dass früher hätten sie die Medea stürmisch rasend gesungen. Formally, years ago, you had been singing the Medea in a stormy, raving sort of way. Whereas now, you are more calm, more human, more motherly. Während sie jetzt ruhiger, stiller, mütterlicher wären. An artist develops in years. Shall we say that now you become a tamed animal before you're just, you know, you just do things by instinct. I still do. And in fact, if people come to my performances, they will never find them exactly the same. Because I feel that it should be, at the moment, given instinctively. But we also learn, we suffer, we develop, we mature. So therefore, from year to year, we, of course, change our interpretations. Now, they are both right, because they were both felt. You also, yes, but I must say, not only we change, but you also change. Yes, we do. Every one of us change. I'll begin with that last remark of yours. Madame Callas meint, nicht nur der Künstler ändert sich, auch der Zuschauernde, der Zuhörende ändert sich. Und sie sagte gerade, vielleicht hätte sich ihre Stimme geändert, aber in Wirklichkeit wäre sie eben doch immer noch dieselbe geblieben. Und eines, glaube ich, hat sie auf alle Fälle beibehalten, in ihrer Stimme und in ihrem Wesen, dieselbe wunderbare, flammende Leidenschaft ihres Vortrags. I was saying one thing you certainly retained, the old passion in your singing and in your stage appearance. Well, I suppose that was one of my assets, they say. But if I don't have that passion, then why should I sing? Well, it's a good way of gaining money. It's true, and money is necessary. I know no other way of gaining it. But I have to feel what I do. I have to like people to be with them. Ja, das verstehe ich. I just cannot learn the art of being a hypocrite. Ja. I wish I could. Madame Callas sagt, die Leidenschaft, die müsste man haben. Denn wie sollte sie singen, wenn sie nicht die Freude am Singen und die Leidenschaft am Singen hätte? Sonst wäre man ja ein Hypocrite, also ein Mensch, der vollkommen unkritisch mit sich selbst ist. Und jetzt, glaube ich, sollten wir diesen kleinen Kreis schließen. I think we should close the circle of our conversation. Und wir sollten zu dem Land kommen, in dem wir jetzt sind. We should come to the country where we are now. Denn Sie sind ein Mensch, ein Künstler, der sehr weit gereist ist und Zuhörer der ganzen Welt kennt. You are a person who traveled very far and who knows audiences everywhere in the world. Wie beurteilen Sie, was für einen Kontakt haben Sie mit den Zuhörern in Deutschland? What is your view of... I can say one thing. I'm terribly sorry that I cannot speak and understand your language because... especially because of the enormous memory that I bring in my soul of three years ago. Really? Because three years ago I started off my tournée and I had a slight virus, a cold and all that. And even if I had that, I will never forget the demonstration of the public. Your way of doing is very particular. I can't explain it. But I know only one thing, that my gratitude is by coming here. Now, if I sing well or I don't, that unfortunately I cannot promise. Because we singers have, from hour to hour, no matter how much we've studied, no matter how much we are sure of ourselves, it's a very unsure and unstable job, especially if you're not a cold singer. Yes, I know. So please could you translate that? I will certainly do that. Madame Kaller sagt, wie sehr man als Künstler angewiesen ist, vor allem als warmer Mensch angewiesen ist, auf das Publikum, auf den Zuschauern. Sie bedauert es, dass sie kein Deutsch kann, denn von ihrem Besuch vor drei Jahren her hat sie eine so starke Zuneigung für dieses Land und für seine Konzertgemeinde mitbekommen. Obwohl sie damals indisponiert war und eine Viruskrankheit hatte, so hat doch ihr Besuch damals einen unauslöschlichen Eindruck in ihr hinterlassen. Und darum darf ich sagen, wie froh wir sind, Sie nach drei Jahren wiedergesehen zu haben, Ihnen wiederbegegnet zu sein in Deutschland und Ihnen zu sagen, wie sehr wir Ihnen wünschen, dass Sie immer glücklicher und glücklicher werden. That's why I was saying how happy we were to see you, to see the new and the old colors all rolled up in one and how very much we wish you always increasing happiness for your life. Thank you. I can only say, I don't know, I thank you anyway for the future because that nobody knows and that depends on how I will sing and all that. But I thank you now for then. That's all I can say. And I came here and I am here with the most happiness. Das sind die Leute, die in den Zitangenwissen. I have you as other people to thank. Thank you very much, Cynthia. Good night. Good night. Good night.